Биэрии генеральнай партнера Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ. НВК Саха Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Туойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Туойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Жархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ Бордоҥҥо дьол арыытыгар ханыылар бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэллэригэр, истиҥ кэпсэтиигэ, бэйэ-бэйэҕэ интэриэһи үөскэтиигэ бэртээхэй күн ааспыта. Маша Ванялыын, Паша Виталийдыын романтическай киэһэни хайдах атаарбыттарын бу биэриигэ көрүҥ. Үтүө күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги Сунтаар телевидениетын Сэттэ күн абааһы балаҕана реалити-шоуну көрөҕүт. Бүгүн кыттааччыларбыт алтыс күннэрэ, бүгүн кыттааччыларбыт өбүгэ оонньуутун өрө тутуохтара. Бэҕэһээ Ваня, Маша, Виталий, Паша романтическай киэһэни атаарбыттара дьэ онно тугу гыммыттарын, тугу кэпсэппиттэрин бүгүҥҥү биэриигэ ыйыталаһыахпыт. Бырайыакпыт бүтэрэ биир эрэ күн хаалла. Бу күн эһигитини истиҥ сыһыаннар, хом санаалар уонна билиниилэр күүтэллэр. Бүтэһик күн иннинээҕи күҥҥэ улахан быһаарынлаах түгэн үүнээри турар. Ол курдук ханнык хамаанда кыайан, сэттис бүтэһик күҥҥэ кинилэри туох көһүтэрин салгыы биһи биэрибитигэр көрүҥ. Чара ол хайа иннинэ кыргыттарбыт Ньургуяна уонна Мира Куа, ол эбэтэр Чыпчалду Куярду! Һөттө күн абааһы балаҕана реалити-шоу алтыс күнэ. Бу күн кыттааччылар Сунтаар улууһун кэрэ айылҕалаах Илимниир нэһилиэгэр ыалдьыттаатылар. Бүгүҥҥү күммүт олус куйаас буолла. Күлүгэ суох сиргэ 30 кыраадыһы көрдөрөр. Онон бары кэриэтэ күнтэн саһан күлүк сири көрдүүллэр. Онуоха түспүт сирбитигэр Илимниир кырдалыгар күнтэн саһар тутуулар бааллара кыттааччылары быыһаата, абыраата. Сыралҕаннаах куйаас күннэринэн айылҕа эмиэ бэйэтэ тургутуутун көрдөрөр буоллаҕа. Кыттааччылар Бордоҥҥо Берсенев арыытыгар сынньана быһыытыйбыт буоллахтарына, бу күн кинилэри күүстээх хапсыһыылар күүтэллэр. Бэҕэһээ кыттааччылар бэйэлэрэ ааттаабыттарынан таптал арыытыгар дьоллоох ханыылар романтическай киэһэҕэ сылдьыбыттара. Икки сүрэх тугу кэпсэппитин салҕыы истиҥ. Арай Виталий эйигин наһаа сөбүлээтим, халгыыһыдьыахха индиэтээнэ хайыаҥ этэй? Оннук буолбат оҕолор диэхинэ. Тоҕо? Төбүлэппин оннук буолбат Аты Виталий эйигин тоҕо талбыта буолуо дии саныыгын? Хаҥа тоһуох диэн. Аты инник диэн буолуо диэн. Ол хаҥа тоһуох кыргыттар өһөбүлүүрэ буол дии саныгын да? Билбэппин ото аһара мээнэ хаҥар. Билбэппин хаҥа тоһуох диэн буолар. Чумпу хэмэй простой баай кыыс диэн ол иһин били суруйбутум. Атыттар наһаа туохтар. Онтон наһаа маннык мен наһаа хаҥалаахтар, никтары сөбүлээппин эмиэ улаханнык. Оччоҕуна бу Паша эн идеалгар ордук чугас диигин да? Онтон типа оннук курдук буолар буолан. Оҕолуу ымманыйан тураргын санаатахпына отой күлү ханаам кэлэр диэбиккэ дылы дэлби үөрбүт этиҥ ди Виталий. Онтугу санаабыккын Үөрүм да кыбыһыннам эмиэ туох буолла кимниэт би киһи кыбыстар буолла дии миин эрэ талы дии санаабатаҕым Баанньаны то быраатым курдук. Оны улаханын тохтотун көрбөппүн. Сааһынан да кыра диэххэ. Ата манна атын ыччаттар этэллэр этэллэригэр бу эһиги икки ардыгытыгар туора интэриэс баар дииллэр эбит. То баар дьон көрөдөр атын буолуп бэтим. Ата Ваня эйигин хайдах көрөрүй? Бэтим. Ваня тыйдаахпын. Маша туга үчүгэй? Бэлим это үчүгэй. Товар үчүгэй бу. Характера, токкуйдуура то курдук. Дьүһүнэ? Дьүһүнэ үчүгэй. Онтон бу Маша эйигин эйигин кытта халгыы хибээстэһэбин диэтээнээн хайыҥ этэй эн билигин эбэтэр кини телефонугар личкалыыгын да ватсабынан? Билбэтим ата. Хоруйар инибин. Тим биир кэстэйппа. Хайдах кэстиэхпит. Очо сөбүлээтим диигин да? Үчүгэй. Онтон Маша эйиэхэ эппиэт биэрбэтэҕинэ хайыыгыный? Биэрбэт бада эппиэт. Айыахпын сылдьабын ата. Хомойоҕун. Аа, туохтан хомойуохпун. Олоҕум ууммат. Реалити-шоу алтыс быһаарыылаах күнүгэр кыайыы чыпчаалын кимнээх дабайаллар, кыайыы өрөгөйүн кимнээх билэллэр. Ааспыт биэригэ куйаар хамаандата кыайтарыы хомолтотун билбитэ. Онон бүгүн кинилэргэ долгуйуу кытаанаҕа. Санааларын сааһыланаллар. Алтыс күн Илимниир нэһилиэгэ. Бүгүн кыттааччылары ким тургутар эбит диэн интэриэһиргээр турар буолуохтааххыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн улахан тургутууну аһардыаҕа. Былырыыҥҥы фермайки дьолтааһа реалити-шоу кыайыылааҕа Сунтаар Саха Саарына биһиги Илимнииртэн Ыдьа бодоппут. Төрө дохсу түстэ! Дьэ көрүҥ эрэ хайдах курдук кыахтаах кыайыга дьулуурдаах уол былырын биһиэхэ кыайылаах үрдүк аатын ылбытын. Дьэ, дьэ, үтүө күннэн уонна бу кыттааччыларбытыгар бу реалити шоунан эҕэрдэлээн тураҥҥын биһиэхэ тугу бэлэмнээтиҥ, хайдах хас түһүмэхтээх буолуоҕай уонна биһиги кыттааччыларбыт туохха бэлэмнэниэхтээхтэрий? Так, үтүө күннэн күндү күрэх проект кыттыылаахтарын. Мин эһиэхэ буоллаҕынан түөрт түһүмэхтээх күрэх бэлэмнээн турабын. Бастакыннан бастатан туран буолар многоборье, иккис мас тардыы, үһүс хапсаҕай, төрдүс сүүрүү буолуоҕа. Уонна барыгытыгар ситиһиини ким кыахтаах ол кыйдын. Бу многоборье оҕолорун бастаан таас быраҕаллар. Манна алта болон араас тураллар бары. Таас быраҕаллар, онтон иккис киһитэ хүүрэн тиэн ити мастары ыстан калааммары. Внимание, марш! Онно флажокка тиийдэҕинэн үһүс киһи кэлэн манна төрдүс киһини таарыйда буолуо бэрэбин өлөрүгэр. Уонна бу көлүөһэлэргэ аҕалан бараҕыт. Ол кэннэ манна көлөһөҕө эмэ киһи турар буолар. Төкүнү тэнийдэр, итиннэ бүтэһик киһилэрэ ити туох таҥаатка турар буолар. Таҕыста таххан баран көлүөҕэ быаны баайар инньэ быыта бэлэм ытар. Бу манна кэлэн баран көлүөһэни соһон ылар. Соһон баран бу манна били аҕабыт бэрэбинэлэрин быаннан тутан баран соһон илдьэн оо онно бложукка быраҕар. Эргийэн кэлэн баран бу манааһар. Бу манааһан баран, оо, һымала сыталлар. Итилэр ылан баран ол конюкка быраҕыма үрдүөр олоруохтаах. Ол үрдүөр олоруохтаах. Кыйылаах болар. Ат үрдүгэр болар. Хэпчэне Дима, ат уоргатыгар олорор хайдах эбитий Ой ба, хам шу да өсө болду бүгүн күннәхә. Такайдым хата. Хам куаны битек мирердим. Минтен тултаата барда. Олин. Хадараны куамайды үйрөге. Ота бартын бару балатын, уксенен бу маннык тугу каннабит баран көрбүтүң бу маннык тургутуну холбора. Хау маннык ваша жеңе беде. Мен тренер баха. Так, Бу курдук бастакы түһүмэхпит бүттэ. Оҕолору көрдүбүт, бары кыахтаахтарыбыт билигин иккис түһүмэҕи аһалгыбыт. Онно курдук мастардыһыта буолар. Ким кыахтаах, онно кыайдын. Кыргыттар уолта бары кытталлар. Кыргыттар уолтар бары кытталлар онно. Хэ, төрө ыһыах күндү оонньуута өбүгэ оонньуута буолар ол курдук ыдьа иккис тургутуута мас тардыһыыта биһиги уолтарбыт уонна кыргыттарбыт номнуо жеребьевканан таллылар уонна то билигин жеребьевканан талыллыбыт киһилэри кытта мас тардыахтара. Ол курдук бастакы нан кытталлар күөх халлаан күөх муннуктан баанньа, от күөх муннуктан былаажык дэрэ. Аха. Дэ хаһыытаарыҥ эрэ. Дэрэ дьэ хаҕала. Дэрэ былаажык баанньа биир нуулга өссө билигин эргиппэккэ бээлэргэ батта. Мастар олороталлар. Былаажык биир кыайыылаах. Баанньа тоҕуон аҕыстаах этэ иһиинэ билигин даҕаны иһилигэ иһитэ илик. Буутун этэ буһан эрэр. Хаҥа дьэ бу эт-хаан этчиһитинэн онтон биирбит Былаажык оттон эр киһи буоларын быһыытынан күүстээх. Дэрэ. Да. Икки нуахсаанан чыпчаал хитистэ Былаажык. Уоттарыһынньада таарыйа билин кыргыттары киллэрэбит. Марина Дьаарханта сылдьар, Маша Сунтаар, Бүлшэнтэн төрүттээх, дьара кимнэри кыайар эбитий? Дьэ, ити курдук Сунтаар Маша бастакы итиһини ылла, алгы иккистэн хайыбыт. Маша, давай, иди курдук. Маша, Маша ылла. Икки улахсаҥа куйар. Дьэрэ билигин Дима вот бар өттүнэн дэгиттэр буоллаҕына илии күүһүн өттүгэр хайдаҕын көрүөхпүт. Оттон Николай бэйэтэ отой бар өттүгэр эмиэ дэгиттэр бэйэтин командатыгар. Оны билигин ким күүстээҕи быһаарыллыаҕа. Дьэрэ. Дьэрэ Алҕас дуу, уон эбэтэр отон күүс быһаарда дуу, ол курдук оттон мас тардыһыта албастартан турар, ол курдук Дима кыл мүччү ылла. Дьэ онтон Коля олох эрэллээхтик олорон былдьатан кэбистэ, билигин хайдах буолар, балаһыанньа хайдах буоларыттан Коляттан уонна мастан эрэ тултар. Дьэ. Дима! Дима! Дьэ. Дима! Отон мас тардыһааччылар итинник албастаахтар. Эмискэ ыытан баран түргэн баҕалаллар. Ол курдук Дима оттон сылдьан эрэ бастаан отой бэриммит курдук туттан баран ылан хулбу тардан ылла. Дьэрэ. Дьэ, Коля ылла. Коля билигин бэлэм буолла. Аха, кыл мүччүнэ таарыйтарбат буолла. Дьэрэ билигин үһүс сырыылара. Биир-биир ахсааҥҥа. Аны билигин ким ылар, ол кыайыылаах үрдүк аатын ылар. Дьэрэ, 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 Оо, дьэ, кыл мүччү, дьэрэ. Дима отой бар өттүгэр дэгиттэрин көрдөрдө уонна улаханнык дакаастаата. Онон Дима бэйэтигэр кыайыны урунна, дохсун ытыстыа. Дьэ, ити курдук куйаардар билигин отой инники күөҥэ сылдьаллар, чыпчааллар барыстыгының хэп дьэрэ билигин биһиэхэ киирсэллэр Харгы уонна Паша. Туойдаахтан Паша, Илимнииртэн Харгылаана. Онотон Илимниир нэһилиэгэр сылдьарбыт быһыытынан Илимнииргэ оттон хирэ уот эмиэ күүс-көмө буолуон сөп. Ону оттон билигин эмиэ мас быһаарар. Бар, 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 бар. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Хэп, дьэрэ харгы. Хирэ уота көмөлөстө. Онотон Чыпчаал эмиэ өссө биир кыайыыны ситиһэргэ дьулуста. Дьэрэ. Эп, дьэ. Эп, ити курдук харгы илимниир кырдалыгар илимниир кыыһа кыайыны хитистэ, онон бэйэтигэр кыайыны хурунан кэбистэ. Дьэрэ салгыы киирсэбит Костя уонна Битээлий. Айбындоҕор Хунтаар чулуу уола уонна Хаҥалас хотойо. Аха, Хаҥалас хотойоттон илии атах өттүгэр күүстээх, ол эрэн Костя оттон бас бэриммэт. мас тардыһарга бэлэм жеребьевкалар итинник түбэстилэр. Онтон ким Виталий ыйаанын хаһый? Аҕыһуон буолбут. Онтон били дьиҥин аҕыһуон биэс этэ да. Онтон биэс кило түспүтэ буолуо диир, онон аҕыһуон диир. Костя хаһый Костя? Алтон биир. Хүрбэ, хүрбэ киилэ. Арыттаах дьэрэ. Хүрдээх киси. Көрөөччүлэр кимнээххэ өйдөргүтүн кытаатыҥ. Дьоттон Хаҥалас хотой ыйааһынан да ылара биллэр батта. Эп, дьэ буоллун. Өссө, дэрэ. Сөп, дьэрэ. Биһи оҕолорбут, кыргыттарбыт, уолаттарбыт биэс күн устата өттү ылайан баран тобуобика оонньуута оонньоон эрэллэр. Ол курдук кыайыны хитистэ Хаҥалас уола Битээлий дохсун ытыстыа уонна Чыпчаалга өссө биир кыайыы эбиллэн биэрдэ. Дьэрэ салгы киирсэллэр биһиэхэ Люда уонна Айта. Сунтаар Туойдааҕыттан Айта, Хороттон Люда. Ото Люда олох күүскэ, олох мас тардыһык мадьыны бэрдэ курдук ылан кэбистэ. Алгы иккис тардыһыы барда. Манна барыта жеребьевка быһаарар. Уонна илии күүһэ, атах буччуҥа. Дьэрэ. Дьэрэ. Аха. Хеп. Люда. Люда хурунна. Саргы уонна уонна Маша. Дьэрэ. Саргы. Корпускун тут главное. Манна кыайбыт киһи Людалыын киирсэр. Дьэрэ-дьэрэ. Дьэрэ. Харгылаана, илимниир. Күүстээх эбит, дьэрэ. Осынан хире уота көмөлөһөр быһылаах харгы батта. Ылла, ылла, ылла. Маша. Дэрэ Маша харгы биирдии баалы хуруннулар. Билигин ким кыайбыт ол кыргыттарга Толюданы кытта киирсэр кыахтанар. Хайдай харгы? Хайыстың? Туоңар өлдө да? Дьэрэ? Эп, чэйди курдук кыайыны хитистэ харгы, уонна харгы Люда бэлэмнэнэр кэмнэригэр биһиэхэ булаайта Дима киирсэллэр Бу чыпчааллар опсаны мастардыыга уһулуччуларын көрдөрдүлэр. Билигин мантан иһиэттэрэн то биһи дьоммут бэйэлэрин истэригэр тургутуу ыыталлар, ким кыахтаах эбитий диэн бэрибэккэлэнэн көрөллөр. Ити оонньууну убаастабыла суох тыһыаннаалларын көрдөрдүлэр. Хордуу диэн буолбатах, абсолютный чемпиоҥҥа ылла диэн оттон эрдэттэн этиллибитэ. Аха, чэрэ. Дэрэ. Дьэ. Өссө биирдэ. Биир-бииргэ. Блин, Таатта уонна Амма. Кыттыылаахтара буолаҥҥыт дьэрэ, бээҕит улуускут туһугар. Амма ду Таатта. Чэрэ Дима кыайда. Дима бэлэмнэнэр кэмигэр дьэрэ Люда уонна Харгы. Люда ылла. Люда той ыйааһыннан даҕаны буолуо дьэрэ. Дьэрэ дьэрэ. Кыахтаах кыыс аата биллээри турар. Дьэрэ дьэрэ. Оо! Дьэрэ. Харгы ылла. Билигин бүтэһик киирсии. Дьэрэ, харгы ду Люда ду күүстээҕэ биллэр. Биһи проекпыт саамай күүстээх кыыһы үрдүк ааты, дьэрэ. Блин, харгы, харгы отой айылҕатыттан иин баран күүс ылан кэлиэ дьэссе. Дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Хорокоһуун кыыһа Люда уонна Илимниир кыыһа Кыл мүччү. Чэ, кыайыны хитистэ Харгылаана. Барлар отаман э Люда бырастыгын. Чэ, турдубут Харгы. Харгы Люда турдубут. Дьэрэ кыайылаах үрдүк аатынылла Хоро, Хоһуун кыыһа Люда. Бу Хаҥалас хотойо Битээлий уонна Таатта Ньургун уолана Дима. Дьэ. Эрий, доҥурут, тат, тат, тат. Дима, Дима! Тоҕо үрейдэ, дьэрэ? Эп, дьэрэ. Ол курдук аҕыһуон киилэ уонна Дима. Эп. Дима отой опсайынан бар өттүнэн уһулуччута көстөн иһэр. Аа, дыгыҥҥа кытта барыыкти, отта да. Дьэрэ. Идэбин булна иликпин диир этэ, ону Дыгын улахан ассоциацията ылыныан наада буолаа дьэ бу маннык спортсмены. Дьэрэ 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 кыайылаах үрдүк аатын үктэ Дмитрий Ефремов Таатта. Дьэрэ илиилэрин улан көрдөрүҥ. Ити курдук соһуччу, аха, дьэрэ Димаҕа эҕэрдэ! Дима олох этте күн устата отой күүскэ бэйэтин кистэнэр аха талаанын бартын арыйан эрэр. Эн урут спордунан дьарыктана сылдьыбытыҥ да? Та урут тайын эчиллэ сылдьан Тал маннык туохха бытаат боксанан дьарыктанам диэдэ. Онно хо анык оннук улахан хоку дыр. Отон соһуйдуҥ да бээҕиттэн? А соһуйан бу. Авата яһна дьоннор. Ата иши бүтэһигэр иши Витялын кисе бір туота. Кини дьиҥ тардыахтаа да. Кини сиһэ куһа бэдьаажыр. Сүрү кини тоқ тоқ тимирни үлэлии киһулла. Ани шанстаа кини тардаран шанс. Так, дьэ бу курдук иккис түһүмэхпит мастардыһыыта бүттэ. Бу манна чыпчааллар икки баал ыллылар, уопсай үс баалланнылар, куйаардар пока бэйэлэригэр баал ыла иликтэр. Билигин үһүс түһүмэхпит хапсаҕай буолар. Дьэ манна түһүлгэ быһаарыаҕа ким кыахтааҕын. Дөрэ худьуан үлэли барда дьа. Э, билигин боллаҕына былаадьы кытта баанньа киирсэр. Эмиэ баарыҥҥа жеребьевканнан, онон түһүлгэҕэ баанньалаах былаадьы көһүтэбит. Халлаан күөх муннуктан баанньа хунтаар, уон аҕыстаах эрэ уол. Эп оннотон бу Амматтан кэлэ сылдьар күндү киһибит түүрбэ тоҕус саастаах Былаадьык. Дьэрэ, дьэрэ. Эп. Костя хапсаайдаспытыҥ да эн? Дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Таҕыста. Эрэтии. Билигин хэнидэрэ эһиннэҕинэ уонна ким ыга туттубут кини кыайтарыа Бу бастакы куйа чыпчааллар киһилэрэ бастакы эрдитин ылла. Үс эрэтиини өссө икки эрэтиини ылан уже кыйтарар. Дьэрэди курдук халлаан күөх муннуктан Баанньа кыайыы үрдүк аатын ситтэ. Дьэрэ дохсун тыстыынан итиннэ отон илиибити эмиэ уунан күөрэтэн көрдөрөбүт. Ожа. Кыайыны ылла Баанньа. Дьэ кыргыттар быгыт эмиэ хапсаҕайдаһаллар. Ээ, онон булан ото бу иккиэн даҕаны отой күүстээх баҕайы. Ок, дьэ эрэ, Маша ылла. Түргэн тарҕан хамсаныы буолла. Ээ, дьэ итинник этэн туран оттон Марина туораата, Маша кыайыны ылла. Дима уонна Коля киирсэн эрэллэр. Куйаартан Дима уонна э бу Чыпчаалтан Дима, Куйаартан Коля. Дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Онто манна хүбэлииллэрэ ыксаабакка дииллэр. Аха, иккиэн тэҥ хоҕустар быһылаах батта ыйда. Ну, бу иккиэн ыйааһыннарынан интэҥнэрин быһылаах бу. Тэре билигин көрүөхпүт кимнэрэ кыайар эбитэ. Уонна Хэп, иккис сэрэти. Дьэрэ. Билигин биир хэритин ыллаҕына бүтэр. Дьэрэ. Хэп. Бары мастардыһыга оттон кыл мүччү бастакы баалын хуруммут эбит буоллаҕына. Дьэрэ. Билигин отой Дьэ. Кыайыны сурунна Николай Уаров, Сунтар. Аха, дьэ Коля маладьыастаата, бэйэтин куйар хамаандатыгар биир баалы хурунна. Дьэрэ. Халгы, Харгы уонна Паша. Бии кырачаан туойдаахтан сылдьар Харгыбыт уонна бу Пашабыт уонна буоллаҕына бу илимниир кырдалыгар улааппыт Харгы киирсэн эрэллэр. Дьэрэ, манна ким кыайа дии саныгын иччэ? Дьэрэ, манна бу Харгылаанаҕа илимниир кыыгарытын һэн түһүлгэтэ көмөлөһөрө диye буола дии саныыбын мин ата. Алҕас мик сутаһаннар баар буолуохтарына. Баттахтыр жүгүр. Баттахтар. Эне баттахтааллыбыт. Дәрэ кыргыттар, кыргыттар. Оны көрө көрө көр. Бастыгытын капсагайдыылар була дede. Браво өшөтү билбэттерин. Дәрэ дәрэ дәрэ. Дәрэ дәрэ дәрэ. Дәрэ дәрэ. Кыргыттар капсагайдара диэн өссө бэрт интириэһинэй эбит батта. Орд орд интириэһинэй буолар. Дәрэ. Хаты яадылар пасечкалы хатылар иннен. Давай! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Көр, көр, көр. Көр, көр, ха, дьэрэ албастары туһанааргынылар. Ол сен кыргыттар түргэн маайтык ылыналлар эбит дибатта. Хапсаҕай көрөн баран оттон хүбэни ылынан. Хаңа, хаңа, киирэн хапсаҕай дыжан деп кала. Отой соһуччу бастаан соһуйдулар. Бартын хүбэлииллэрин бартын ылынан иһэллэр да. Дьөрө, дьөрө. Давай, Паша. Дьөрө, дьөрө. Аңара татаға тағыста. Кыта кытат та дииллер ола. О, жыры жыры, о, кыда ханулла, жыры жыры, жыры жыры, жыры жыры. Жыры, кыйны дисте, туайдақтан Просковья, Паша, 90 тысты. Баттыда. Верем ба, баттыда. Жа соһуччу берүү. Да, Паша молодец. Хе, Паша фанаттардан на, онно манна, жа хахы хыбе болла. А, ыһыктан ашыптыр бугла. Жere. Жere, жere. Жere курдук бители. Костятын утон быраган бир хитихини ылла. Жere курдук Люда умсабаттан айтаны кыйны хырынна. Ото билин бохотор тагыта бители ме кирсен хениете стибит баня оттон эме бәте ыяһынан отой кыра. Касы яһына айда баня. Биохан икки өсө хаңара хаджыр кийин. Биохан икки киле онна агуан киле. А, жere, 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 жere. Каяда албыныза. Жакыл мүтчү. Жаболар капсайга барыта. Аха. Тыл үрен кебисте дедилер. Манна дейм, өсө күлө олар хепте. Жere. Күрдәк кирси. Аха. Хеп. Люда ыяһынан ырахан. Жere, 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 жere. Жere, жere. Жакыл мүтчү. Ола Люда олақ бәйте. Капсагай жыт пыгылах. Отой тусуы кирен нада чыпчаллар. Хайдар токуйдан. Куяртан командир Коля, оннотон бу Қаңаластан биһиги жыппыт битәли чыпчал командатын бир кыттыылаага ох тарибата. Э, манна сужуйуп бар көрөр истер. Жere битәли көжачыла баллар дау. Коля жача ханна баллар ой. Аха. Коляга хама хүрүнө ден Роман Уаровы жеребит. Аха. Уараптар отой бебелен өйсөктөн это буллар. О, бир херети. Жere бастыкы херети бар да. Э, икки серети. Жere. Кырдагынар хатанар диен. Жere. Жere, жere. Тагыста, тагыста. Жere бахарар. Жere хужа бахарар. Жere. Хужа бахарар. Жere. Хеп, жere. Жere. Аха. Жere чыпчалар өссө бир диини хидистилер. Жere. Аха, жere, жere, жere. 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 Жere, жere. Паша той иңир быһылаах. А, О, таҥастаабыт. Биир Люда тардыылыр, тардыылыр. Тоосен манна буя ханин олох була туо убат эбит батта. Мүчө туттааһыннар, уонна бир түрген, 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 түрген туттулар. Ба, бастыгына бата, бастыгына. Жere, билген көрөбүт. Тохто. Тохто, хужан истебит. Хужан истебит. Хеп, камераны көрөбүт, камераны. Хеп, жеди курдук улахан мөккөр тагыста. Биһиги Людабыт, уонна Пашабыт. Иккен бирге оҕуннулар, онуттан кимнере хитиспитин билигин ото чыпчаалар да куярда да күүскэ олох көрө исте туралар, онуттан биһиги үс камера барытын уһулла, онон бастыкы ким охтубутунан болар ба да? Бастыгы ким охтубутунан ба. Бастыкы ким охтубутунан, онон ото баһалыста капытааннар Былаажык, уонна Коля видеону көрөргүтүгэр. Того приема Қабыр қапсығыбыд жиңнәқ күрес күрдік болла, бәбіт тағны тыгын ойнуту хөджө күрді хананныбыт, кыргыттар бытыгар анан эме туар улахан күрес теренаңды қанады бұла, онна жүллехилях болла бұтта. Ото уолаттарга даҕаны уонна бу кыргыттарга даҕаны онон ыдьа аты көрдүгүт, хамандыырдар эмиэ иккиэн көрдүлэр. Онон ким бастакы бу хири даҕайбытын көрөн истэн баран кыайыылаах ким буолла дьэ өрө уунан. Кыайыылааҕынан буолла. Люда! Люда то күүстээҕэ биллэр, спокойный баян диэн аатын кыргыздаан энергибит зверь эбит. Дьэрэ, зверьбит туох киирэ онуоха? Ого, де. Мастырдыһыта кырыктааччыбын атта. Хапсаҕайган начальный класска сылдьыбытым. Тренердаатибит Александр. Хапсаҕайга кимнин киирсэр ыарахана били? Ол бары да иҥирдаахтар. Пашаны хаама бүтэ киирсигэ туох диэн аатын? Таҥастаата иннигин. Таҥастаан барар дьара так. Тохтуга топпонньаат онньу боллай. Дина мастырдыһыты ырылыым диэн аатым, а так Хаттырыйаала турар диэтим аспыт. Эп онно то хапсаҕайга хаамай кимнин киирстим диэн ааты? Людалын. Башы киһин оны бар эчитте. Да, туоххан эчеттин? Кулкахпын бар, ну күскө атытар ди. Илимниир кырдалыгар бырайыак кыттыылаахтара күөн көрүстүлэр. Хаста түһүмэхтээх ылдьаа тургутуута ким күүстээҕин, ким кыахтааҕын арылхайдык көрдөрдө. Күрэспит сол да түмүктэнэ илик, дьэ хайалара кыайыылаах үрдүк аатын ылар. Аныгыскы биэригэ көрөөччү көтүппэккэ көр. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.